Bu toprakların kaderini yine savaş belirleyecek. Olcayton'la Papa'nın yaptığı anlaşma Haçlı ordusunun hazırlanmasından belli. Ya bu savaşı kazanacağız ya da İlhan'la Haçlı ittifakını bozacağız. Andım olsun ki gövdenizden kopardım. Başlar üzerinde yükseleceğim. Emanetimi geri veresin Alaaddin Bey. Bu hançeri hiç kimselere vermem. Sevdiğim, sevdalandığım hatun hediyesidir. Rabbim bizi bu uçlara devlet olalım diye gönderdi. Bu evlilikte onun en büyük adımlarından biri olacak. Olya ile görüş. Elçim Hatun ölecek. Bu evlilik asla gerçekleşmeyecek. Uraz Bey'in kellesi. Bunu Osman'a götüreceksin. Düğün hediyemdir. Konur, bütün altları hazırla. Bu iti gayrı yok etmenin vakti geldi.